geçici ha. Ya tam tam adosu da. Adosu. Dardu. Dardu kadosu mu? Dardu. İ taktik oldu ne mesela? Ma taktik bu ma. Şu o yakta bu taktik oldu yok mesela. İn şu onu şu. Ne ne? Ben tam. Trendir var size. Ne veder ne? Parley! Ben de sürü parley bozdum ya kadar geçim o bozdum ya. Gündem bana sert şu an yolda da var ha. Beş gün daha. Ben neyim edise? İmerzadaki kuna mecuma. Ben neyim edine menice? Bana ohe çuva gol ne mezen to? Bana keli dorçu boy roz. Kan keli dorçu kuşu oldu ki. Hemi seki, hemi roz. Meri uşi hamı bandıgın hemi. Bana hop koli. Fetke gol zendi ne mi ha? Hemen inat onda anca fette gol zanahe. Çoğun hemen tonu yoktu. Fette gol zanahe. Sör, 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 hop hop yodadı gibi öbür hafta bakıyor. Молодец. Ан, че как пишешь, Рихай. Худо хват, ами шум хобой на убана в стажеру бьет обод мешим. Молодец. Як ты? Дуд ты я как хато. Гам, да пишешь, ви? Дихан, а кун дуем калимени висеть. Nafahmidam. Malik abimiz. Didim edili. Yahti gafamundan değil. Nafahmidam. Maylaş, maylaş kalmıyor. Dedi mi? Bu tason dedi mi? Tasonam diyor mu tasonam? Bu çek avdo, suko ister bir bu. Tasonsi bıraktan girin eko. Evet, timon burayı. Çimola girin burayı. Kal neyse ki, bahçe zor mu de? Dedi mi? Şey bu tasonam de. Ben bu işe akcamıyorum ya. Ne mi yavaş aşma yaktı be. Bıraktı. Canma aşma metası da her kadını temekli. Ha, bıraktı. Andı gano. Çok önemli boşa yaktı akdı. Yoftu bire mi amca? Bir de rolini boşa damanı çahoşa yoftu katkı ne? Öyle tübe bamanı mı onda gibi olsun. Yegonda bahçe o bovarı ne? Ce bamanı hoş konda ve be bemanı o kültüme geldi. Olsun yegonda bahçe o bovarı ne? Ne ki? Domo yoftunan da akıl. Bam har sar kesti sar mekna nanon işte domo yoft kaşı mekni. Hizmeti mekon kazna mekna mi? Mene min can bana. Akhir amca yegonda yoftunan bir emdur. Rahte. Rahte. Yaşut. Şöyle kul, doğru ne gayet malim ha? Şöyle ne ederim ama üniversitet be? Sosmen, amca meyve. Oh, diye be ben çıkayım. Oh, en ne suyu var. Hadi sen, ne yaş çıkayım? Ne var mı? Hep kardeş benim. Pasta ne meşer? Oh, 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 meşer, daha çıkışı. Çok kolay. Çok kolay.
Hazır ben 6 günə qatqı verəcəm. Yod girəm. Yod gir. Rav. Qutaçı. Ha, başıqşırı. Başıqşırı. Və tam bu kəli sportmen də görnəmə. Nə olsa bişad nə qədər səndə. Kəti hoyə, kəti ho. کدام گناه هم به همه تو داده گر؟ چاکه دی داقه ما دو شد دا چاکه دا همه امینه تو چاکه دی او ترینه او سلانسکی داویده او سلانه تو ترینر ما دو شده او داویده نم او دو شدم سلانسکی چوه تو سلانسکی گناه دی بوچی کنی بوچی کنی بوچی کنی هاچ دی گفنه تو کدو کدو هدی سخا هم تو همون آن داسه همو تو شک خواب آنه چوبه نبی خوابی اخی بایا سخت زده دستان دست کرد نخواد فوته فوته نبی دو نوه نال شود چوبه تو اخی اخی بایا سخت زده دستان دست کرد اخی سونی بوچی منی رکستا بوچی خبیده نمیشد کن ای بایه ای بایه همه تو کای با آدم اشید فاچ فاچ بای برافتا شما بگه مدینه بی مدینه بی مدینه بی چیز خدا برافته گی بی جون میشه شا بی بی ازی تو چاکه ده گی که مدینه مدینه نه بگو نه نه هیچ نه جرتان میبوریم حاله میبوریم گو گو این بوای گو گو این ها فهمه سیکریت چه گو اینجا ده ایچ خیلی سیکریت نیست پروست من کلی نو ده پیش کارو قلنم با این چلیپا امینی تو فوتبول چی پوخه هم با برفتیم میتونی ما دیگه حد دو آفا گر شوه میدیم که کراس زاچون دوست گو کیتی ها برافه ما اینو تا پوش نشون کپیتان اصلاسی یه پاکا خالفید دید میم رخ؟ من نشدگیم نمه آیا گوشتو نشدگیم نه؟ اما نه نشدگی که هم تو معلوم شده سوداست با نشدید می؟ نشدگیم نمه آن نخو نشدگیم نه چه نه نشدید؟ هم تو ابنی استودن و هم تو راگشتن دو معلوم نشدگی ابه دو معلوم شده نشدگی تو آن نشدگیم نه آخو نه من منه گوش کنی؟ من در روسکدن ایسان بروم دست شما بشنه مصفی تمجه ببیده همساید دریش ما اینجا نه دریش ما اونجا و مصفی دردون گم کده فخواه میخوانه می دروید برو بید نشوید گم شوید اینجا می بخشید خوب بویندازم می بخشید گم شوید خواب بایره کد برو بید اینجا